Hello, happy Friday. How is everybody doing? So today is Penny Day. I'm home. I'm not doing much. I just dropped my nephew to college and now at home to talk about something that is very important to me. And today you're all going to excuse me, my audience, you're going to excuse me because I'm going to speak in my tribe language. Is that a proper thing to say in English? My Abagusii. I'm going to speak in Abagusii. And this video is for Abagusii. So if you're not Abagusii, you can listen in, but don't be too alarmed. I want to talk to Abagusii. So, on your Abagusii, tag your friends Abagusii. Kobuwa mono, tag Baito, Baito, Abasacha, Baito, Minto, Chikazi Cheito, Batagi Gocha, Elinde to Kwane. Manara aweneta kwanirwe ke wholesale. A kwanirwe e group yons. Kwarare. Kero monta manyenga ki egentugete kiabeire to ge kwanire. Good. Aya. Rangirania na andeshe video. Onye nkwanya konyora na wangu toka Facebook. Page ya nereye, like my page. Na ande nye turagenda gali YouTube, genda gali YouTube. Liye YouTube account ya bintu mbirongo kwana bira konye, especially abana basaye. Ikarongo teba abana basaye minetie the young people. Genda gali YouTube. Kore subscription chileso ninkuru ne chileso ncho mongina inabuna nchepeni na kurunyando chibere utaka gokonya abana ba ekegolie kigekuru maega. Okay, twa call right ganda beke teke tumenye guchaka manganaya ndigeria Abasacha Abagusii na bunta etendigie message ne y'Abasacha Abagusii bandi nabo barategerere. Lakini the rest of you can listen in just to see how I bring it down in my language. Leo ni French, leo tuko Kisii. So we are bringing it down in Abagusii. Strictly share and take as a video yao, as a page yao, rangilia basani ba Abagusii. Rero ni Abagusii tuta kwanire ayana mangana nyomba. Igo toko kwane Abagusii rero kisongo nkiyo. So everyone is going to excuse me because today we are only talking Abagusii. Okay, are we together? Abagusii is the primary language today in this video that I'm about to do. So if you are not Abagusii, hang on and enjoy. Just listen in for the ride because it is so amazing that I can speak a different language. And if you listen in well, you might pick a few words in English, right? Let me see. I wanted to pin this before I start talking. I wanted to pin how come this is not coming in? I want to pin my YouTube channel because I want you guys to go on YouTube and subscribe to my YouTube channel because that's where most of the lessons that I teach, there it is. And I teach young people and I mentor young people because somebody did it to me. Bono tochake bono. Hai minto wairire nakimogenda bete. Oyompeni na kurunyando chebere sito nyando chebere kurunyamira. Bono rero ndete nkwanire Abasacha Baito barega America. Ekaruto goteba Abasacha Baito Igo tomine tinga bamuraba minto nenchini bwate bamuraba minto gaiga nimbwate abamwabo nimbwate abana abamura Abasacha muri gaiga America omenyete ga mwarwete Kenya mugacha kumenya gaiga America
enaranga tigankole video ya se gas li squaskero montale tonyale gukwana egento tutete gukwanira ne Chisegi Chia nyumba egento tokoroka domestic violence lakini asinge chamangana yali mono natenga tigankwanire keusi Chisegi Chia nyumba ya Abasacha Baito abamura Baito abasaye Baito iga America obo bagendete kwendechera kubwatekana bagwita abakungu nyumba umusacha agosamba umukungu oro enyumba orangirirwa abasigari abande baino umuyibole twemechi mamu mina ali goitwa abande baino tato mino gali goita mamu mino ali estwa rueta abande nkali ali nyando chebere abantu mbali ngo bali goita abangina babo abantu mbaro bali goita aba nonyera abakungu bali goita abasacha babo abakungu baro bagoita abasacha lakini tuarura alize abandi twachire gaigense ense yabandi bagotebeke gusinke na magesabire lakini togenderete konyora abamura Baito abasaye Baita abantu abangaini bagendete kubikwechera esingenjo basambira umukungurwe omumuroyo osambu muswati orwe nani muswati italimo gusi ngo muboli ngaya inkyugo sambira umukungu orwe ngaro na momeni orwe ngakunya ko mamereri obongo bolia gutumia bwanka ali akaitengana bugusamba umuntu orwega iga America to gusamba umuntu orwe eke usige goteba nga inse yabande nkena magesabire iga necera mugo kwenda omusacho takagusanga umukungu gago kana omusamba orwe ekero kwa musambira orwe abasigali barangirwa bona kuyira muri cicera kero mo kwenda cicera mu abikirwe cera bantu bali becere kero konyora abasibu bande mbali kubika abantu bali basambete abakungu chindo ensemo mbali kubika abantu bali bakoni amaliyo ensemo ecera nyiwete ngere yakiro umuntu kero wikiralia ya o rekero umuntu kwanya kubuli ngaye nki yakoleta gaiga lakini tigamba tebya mura Baita Abagusii na inchengo kwana n'umukungu ibolete n'umukungu bwato musacha inyiwete ngaga ali kero wikirechera alia na lyo gutibongwa ogotibongwa bona murana yagwatete kwebetereria simukao osange na mukao obeteri mukao osange nerega kwanga kwa musamborowe bona nkoirwore orangiria abasigari nkoirwore chera ochigotibongwa nabasacha babama babwate chitatuga mumurominto arodoro babwate chitatuga iga bago gotibonga bagote immigrant onchoka korumaegali otibongwe wogo chakure chera alia togo chakwenyara otibongwe chera agalia mukao kwa mutigire nyumba okurwalia chera bonto nonye mento bongo bwa umbolibia because watibongiru nga wataka koba na mukao kwa betereria kago okanya kwa musamborwe nga norwe na musamba busayo byanda batebi amachuma abasacha bamura bamintu chikazi ncheito tokurwense ya inuru nyando cheibere ochakaende chera kaigo chagotibongwe chera ime mukao gatigarite egento ngero mutaramanya ndoitemba tebi na ncho mongina inje bono no mongina by the way abandi mbaro bakondera Facebook baranga musubati yo gari mukayayu lakini tini mukayayu inje ne musubati olieke golike litogo kwana obintu bunabire sababu tindiko ligikura tindiko ligimosacha tindage tikene nkeyo nko ligikuru asimonto ndebwezi seitondu etonyando chebere inje bono nekolera nimbwa to bosibole bwo kosomi bantu bandi bonse batagete koyugu because na inje nimbwa tabana bamurabane timbwa ati bwo babondi bwensi boko batebi nanga ki isika obuguma borobo kon emyaka mbwa tenyomere osirina tisa menyete no musacha abana nyolete abana abale bane abamuraba batatu ebintu mbire mutamanyiti bikogera mwakole ibintu mogokora because mukagete nga nabo gokora ibintu biri kwale gokora ali seino ebintu biri kwale gokora ali manga ebintu biri kwa ibintu bitogokora aga nkwendo rechera nambe yemo onye tumanyiti tamba tebi kuri mukungu onye tumanyiti tuchake igoro y'ubutaya itora chekere gente gitanga igoro y'ubutaya
onye go kagitenga mutkao nkoliye gwa risko ekina kibono totebege ntekene ngekorekana nkoliye gwa risko orochinga mukao nkoliye gwa risko noma kwarorire nga Chisai ninchiro kwarigiririe simi nini tumanyeti enga kiri kwari gukina tumanyeti nga ngori kuri mamumino egenta Abagusii bataboneti gukwana toko ikolengeri nga mamumino nkoliye gwa renge tokolengeri nga muntu naro uri kuchana ni mamumino tokolengeri nga muntu naro uri gutumia mamumino ekine gento chimuma tokolengeri ikao lakini uno muswati tiyango tinga abasacha korukale balenga abasacha talibono baba bakayayo abasacha talibono bataka kuli mukao abakristo inukarasuka abantu bali bense inukaracha abakristo kusuka wechense momba buli gentekemo King David nero lengi the wisest man yumondo nyasai King David nero lengi umondo bwa osikire ikikora King David achiete kuligere ligago soka karwirumi yaga kuligere Bathsheba kanyora Bathsheba gawesibi Bathsheba robero ranyora ali gusigikiye nchereye robere nduga tenini Bathsheba rochi n'abasibati bali twanjite gwesibi ntoma ite kwemena iki King David ya roche ase Bathsheba akamanya goteba ngakiya Bathsheba inchugo chango chagaiga the greatest man webuku inumo gosoma ebuku yani mukatinga ibintu biri byabete ebuku mbiko babona that's ekina kike mutete gwe goteba omukungu munanje bono ndi myaka 50 umusacha abyande nga biyokorekana nambigete namba ya Facebook abandi bache batenga biyokorekana antenga nali korabwata abuna abantu bebuku ebuku elimo gosoma abakristo okay abantu bense abantu bali mutali abantu banyasai inchwe story ya bono abantu aba bako ense ya America na economic gesabire abantu aba bali ga America ga nga Bill Clinton yakorwa omurai wa America obwate mukaye obekiru chukura arangeli Monica amatenga Monica inki arochas Monica agatei Monica inchongo nkangonke bwangu ino asobisiye nene umurai bweza kaenda agachikogambi wekina agatebi Monica ngangonke bwangu ingonke bwangu ndataracha kerago nku bwangu na kolete taisa nigetu bakachikokora mpaka kwerende chitest barorenga machali nasogete Clinton nasogete ya machali White House ngaki akoleta gasokia machali White House nande taburuseti yanga ga muhonkete ayeningo kurunyando chibere ayeningo kurunyando chibere ukagetenga muka utagusabwa ayeningo utali gusaba muka bande ekero kwigurenga muka ungusabwa ari gusuruchi nkakorekana ari nchira getengo oliru asegete Chisegi ni Chia kisebona kabo muntu mongai onya abantu bande bakusawiska onya ekugusaba mukao abakungu bande iska nga muibi tata iti kuiberu lakini ya nabo koibwa totagitio ndayo akoibere lakini ya enko ibole koko nyora mukao ata ite koibwa waite mukao insa chinde n'abasacha abasani baino no bagutosaba tali ntu twabasaba na bagutosaba kwanyore message kwamenya cyo kwako musubati chindwe yani mukagetenga inumbarabi mutali gusaba abantu gose mutali gusabwa yani mukete mnabona nyero setiga ngonde tagonte inga karanga karobera akunda akuna kitata mwanya gutuburi abakungu to batenga nkitoko enda iska to gwetera mama minuta wikaransa gotebinga nyarebe nankole tegete nyarebe na mangana itali gukwandu because Abagusii to gwekaranga intuntu wanjitigente sana lakini igento kyabekira Abasacha bayitechere egento okonyoranga mumurumu abatatu mino auchana nitima mumino okonyora naye ayogwa kamuka uchindwe nabara nyole tatu lyo mino kaitenga tatu mino tatu mino Abasacha ibintu bakora n'ibintu bikayayo toboli into abakungu muri gusabana Abasacha asibasacha ni intumo gusaba into toma etabantu bali bagotosaba onye kuboka twalinge mabi twabikile lisakaranga nyare bonsabire anganse yeteyo woso musacho no achari chisinya tebe nganyale wosabire penyale anganse yetiyo kera kwa manyire nga muka usabire gose kwa kusabire ingiye ko yorotete gusamba umwana obande chindwe ebyasara biri byawo mama minale gokora byicingeni akoni agokora ebyasara yiga bike okaite ibindi nabyo ari ko isana aire abane school fees esa abandi bayino masomiri n'Abasacha babandi mumaitebo
lakini mukungu tago gotenga nyarebo basometi ako endonya kubeko bunyanya igo montondo abasacha n'abantu abakaya yu abange lakini nabo bakosomya abana nabo bakuruchi fees lakini mangana yintu rikuchukunya okwa nasebete nyarebe noma itinga ngo osometi noma itinga iso norori noma itinga ngo koibolete mbura abande muiboire korusko umusacha akokonyora kucharani nabo konyora nkirite igo umusacha umusani one gagocha ontenga ogacha mwana kyokoreka ninjiri bako kurigirire batete kumera amate bono rochira andi musacha oyo nyaga kubegete wiya nanjembe kire wiya igabana onyanga amasacha yagocha ngano musacha acha kurigi achaka gokurigirire okaitenga musacha inkieko roguchi goita mukao ngogotebe tyunywa mu mukungu lekie ebiasara biri byao byanyoko nabyo kaite byabasometi oguchi goita mukungu bande tiganda agotebia ugo goita mukao ogende chera umusani yo acha kumurenda ugo goita mukao ogende chera anyore Alejandro ugo goita mukao anyore abantu aba Sierra Leone aba Nigeria squeeze toko era dabara bonse ntori kwa tu pabusinga musacha kitoko nyuma nenje no mugusi nchete bukamba umusacha igendo negendo nande abande monyabere abandi tali mwese abandi bwitanda umumanyetinga umukungu nuweto mwegento giyanse ugumokaite nk'abaswati Abagusii barukiri nk'abarabugento nkiriko bansera bona abandi mugocha munyweta amaruriyo kamwatiringa abakungu kera mwatiringa nkachigicikisha mwachigicha mwatiga abakungu bako yumuriro mburuma itingi muri ko ikasi mokolenge ngento ngwatikero umukungu umokaite nkasinge njogento heko bahatia ya tete Clinton agachikoli konku na Lewinsky gose ya tete King David agachiko kurangira bachiba inwe igumukaite ngabakungu baragumba ligwati bugento wono kwamanya ayonyweta amaruriyoka ayegotinde tekereza wono mukao wo mutigitego Abagusii bande mbamanyiti Abasacha Baito tali ngambobe imbamanyiti ngumukungu nabwate okogani kwaye egento nkero kelige kogani mokoba numusacha mpaka ko yunge egenteke yakorereki yansiri because injini myaka 50 eke golikiane ntuma etegento ki once egento ngwansa kire inubono mukagete bali abanda bakoro mukate ngokora ro mukungu ngapa nga mwakora egento ngwansa kire egento nkero ki once negento nkero ki gutiringwa Abasacha mbaro bako komena ubuchingirira imbole obwamato ubuchingirira imbole obonde bwa wicimyoro ubuchingirira imbole kirase inu abandi mwanya kwenda muchiko kuna buchingirira robo lakini Alejandro nabakaenda abokune umuntu kuri Nigeria nabakuna inubono mugocha aineli umano teberete aibono nuko yani obete lyoka kwamenya gotemuka onchoka nandu manyete igotolemerere tingaki kire ko bayisa abana tigandemerere iganya gontiringa abandi no gotiringa boka mu gotiringa kende nkiyo moto isani kigende tuyento kigwanza igento ngwanza kire kegorie kitari kirikiabo mama kikaranse mama kwa nigoro yegento tago kwa nigoro yegento ngatebe ngangagenteke yani kiriga no binde bimbiyo technology ya change ya gerira abakungu bamanyiri ngento ngwanza kire nabarukibu nabatarukibu bone nyikonyome to mukungu okolemerere kwacha kwanya ko mutiringa ngaina ndo kurekera amatuko na atatageti umutiringe amatuko nare ayekera litukonya gutiringa omuntu kera lituko ekera awote inga bono at least in tiringa every few days bono tuteituko yuba ebono kate ngore buyo tetonya ko mutiringa kera lituko no tugo tiringa omuntu kera lituko kolemarere kale ekorera kale ligereria ebyeka bwebo lingegenteke ngakingokerwa ngakingokwanira mukane ninyesi betibia iro kaba bono musende tenda omuntu bono go sende tenda lisacha lya korarira go bono nonyini gintu toko yugo because bono orari ni trera ya magoro 18 omuntu akorarire tena ndonyo yakali konywa maru ni chisigara bono ne ubi bono gwa kuminga ngakinko yana nonye kwandwirite chiombe nonye kwanyomete otiringa matuko saba airende to gotiringa hazinide ose kure ligere lyoro manyanga turi konyara meremere oso gote to nyago ntiringa lyoka kera lituko turi gotiringa monto kera lituko kare ligere linga kimuswati ga kandire manyanere ngana kinarosite nabandi muri gokonya nyumba
omugocha mwikaransa mwarwesi mwarwa mwanya gukuna chitivi inu mwanya kuligirira chitivi mwanya kuligirira chisimi cheino mwanya kwebeka amasasi mwanya kwebeka amasasi bone kero mugocha wikagetanda bono ubwoge tumuliro ekero ubwoge tumuliro moka urule mirimo mwarwe mirimo mwensi ero urugire okorera abana umwaki ngusibyali cyanga kwa busale nyumba aye gwikaransa tokonya kuligirira bono kimungu ikali gotenga kiyaya muga kominto nandi ga gusigete because tata itimanga na mangoro choro siri abana naye gakyu muga kominto yaya rero tinyi gwitibya na rosiri kwamenye guchaka bona aye kwarwete mirimo gwatimukire wachaka ko bona tete yani wete nga wete nga yani bona nga kwa musamba chindwe umukungu oyo rosiri nande esinge nje mutama itinye gento ngwansakire tamba tebi egento ke wansa ekero musubati nerali chinguru umusu nga kyoko umusache gento utali chinguru korukwa kabogete saa 11 kwa minyokire wachire merimo wachire kwa rugire nga yuko rusi emekia egento gekuriye gune emekia bonekero moko enda kuriye wiskali mogo ogotumia chinguru omonto kuriye gento buye gento ke wansa kikani chinguru emekia liye ime emekia liye isko emekia osko ikekole merimo ere chinguru nga yukuru chinguru roche kwa minyokiro ko minyako musacha ngo komani yale nga onchoka nga kyugo onchoka nga yukuru chinguru kwa gechi unguru nchi ingento kyukoli nenchara ngento kyukoli ko komani yasa yegento ngewanza mo osanga bya no musacha okunya go komani iwo gosanga no musacha ekerago konyete kerago lite binto nya gogotogi nya gogotenga ningwanje tino onyeta gwanje ti onye na maugo na ya no mire igonya kogora busaigo maugo nya onya gotenga ningwanje te elinde neraragiriri bona inu abandi mutete ngasenge njukwa rwete chiombe ngabona rasima onchoka nandi onchoka nandi mumanyeti nga gente kengeri gente keke kuriye wenchera gete abandi mumanyeti bo egento kibwate chi stage yeme talinga yo gucharukera gitanda wate ngonchoka nchuga no ondita yo onchokera engaki onye nchumo ngine myaka misidi tindi gonchoka kana abana bamugwata abisika babasinini wonchoka nkoyo babo mama bali myaka 80 na ubali ko gambira n'abasacha nga onchoka mo sacha bwata bakungu bane tali bono wono kwendechero tigimuka ubakuriwe gento ya nari tali guchikoliye gune ubi ya uchakoliye gwegento bono ge wansa tali ekikia uya chirechera getali kwenyara bono nayo guchikoliye gwechera nga kyo chakurwechera nando chakonyoro mukungu yo wakachindo aya abande mubwate mirimo mwachire mbiyemo naba amachuma ito mwasomire asacha baito musomete mwatwalire mirimo unanje ngokole mirimo na serikali una kwabe kweiga una wasoerwa nga wakiro mukungu imirimo yaelire mirimo teyo oko butwe mirimo kero kwa butwe mirimo na kyo chakoba inse ino uchkwira na nyando chibiro chikuburugere bituma squeeze bituma mbiri kubwata inyando chibiro ko okwendo chikotole chaye tibwati bese inyando chibiro ko ando chikusimeke mete gose ne chinko guchigotega se ino wachire gaiga America gwachire school kwabeire umunyagitari kwabeire engineer wake mukawo menya kurororo seligwe ogendo chigotega chinko asengencho utatage tukwira ebintu bina birensenga kibina bire wake mukawo roye buna nyando chibiro tuli nyando chibiro nki wake rumukunguru for what ogosalie dieta liao liemeremo ense yabande na nkakende tukabwati na mukungu bono litawo chiko wanje umaite to balemereleti umugate ngato banchete nto bancheti bakungu mbancheti basacha bakonya koma na umana basendete chinda batali wesi bimayino mukungu teyo wanjete musacho owikaranso konya kubwata chi umukusacho wanje no musacha okwerenda buya okonya nabana umusacho olasa konya because nto wati baleri musacho inero wanje musacha busayo konya kubeka chiri moto nya kwabera chisimi onite yo wanje te tokole merere te linda abana bakina abana bawo kina to manye ko banyasike go chigochi abande mwakira abantu mwabayitire chistorio sakuriye y'abantu Abagusii nabu twakirwe twaitwa Abasacha Abagusii na bayiteta abakunguma bagakwa mumanyetebo talinga negento kyabo bisi
ni moitete abantu gaiseye bagakwa asenge njo mokungu tachieti gokotegerera toitete abantu totindegete eitari story orako muntu akwe ngakiora akore orako mwana bando royagwe dirimo gosugumana ngakiora akore nkore boli olebo nkore boli olebe ngandako mwana bandakwe ayogende chera ngakyu mwana yakoba Abasacha Abagusii nko baonyanga enseye emyaka naberira sarasini menye tema tata gabwata bamurakianda abiseke 12 tata gaiwire 1926 target tindo chigago itama bawo mama abamuraba batata tata ariko batenge enseye go chigo chabosio abakungu abamo bawo chakobabu nabanyoko aba muraba ya tenga bakungwa bambali go chakobabu nabanyoka abakungwa baba go chagwetenenera na into abasubati tata totebye ngata abana bana baiseke kamoko nyora Abasacha buna intwe bago chakobalenda buna ndende tabangi naba bayino inu nabantu mugo chagwetenenera ka Abasacha bago chakaba boro ensine kala ali America abakungu babwatemere mu bako endi kigali cyabo abana bane soma mu chagwetenenera naliyo Musacha atache ko gochanda Umusacha atacha waka chindo enje tindi go itabangi aba mama bayino tindi go itaba abanyoko lakini inweka mo chakonyora Abasacha bako balenda bunande ndete mamu mino kore omukia mwete nenere omukungu gwete nenere tekeregento nkuwe ole no bwatekeregento kiawo ingegento kyukutegetaso Musacha nobosani elinde monyora abana morosiegesa Umusacha amenya go gusamba chindo ega America twete nenerete Umusacha amanya go gusamboroe nkiago gusamboroe mwagende mere mu mwensi muiranire chindo ene chiaki inki mugo sambira Abasacha abasubati chindo onye go kwenda kulisko tokolirende na amanyuire ne nyomba onye go mukaho chiroro rire ngaigo kali kwenya go chikicha gusa kwaroli na numa itotori kwenyara inki go rote kwenda cheru chikuliye guna abachumanda America ali chinguri okatenga na Abagusii bandu uchikonyora gali chera bagotebi ngaya muhire onchoka ngondie ki onchoka ngora ngambi yango changora gese bawo kubwata na kukolie gento nga papa kogo chigoncho konyore go tandoire nkibono rakole naye ngo nkiora akole Abasacha egento kyomwelio na ndende tenke bwate kani amo Musa kuligereria abana bange balega iga America abana bange ko abamura n'Abasacha igo baruseti abayiboli babo mamu mwabo Kenya bagatega abayise Kenya Abasacha bange Kenya bakali bagacandegete abandi bali Nairobi abandi balenka Abasacha bange bacandegete abatata Baito bacandegete ngiye kogera abana bakorora no gucanda mamu mwabo obwamate bwa abana nangina bole bwegoro muno kero bakororo cyandete ngina bago kwanga kae kero bago chakunyoma banyora abana babo bamanye emicando yenyumo okonyora bakwangete bagutigire gwacandikira halinka wacandikira ali nasingom iga nandibonekero gwasali igwemeremu ngayikawo guchakogenda bwamate bwa abana na nyina uruche baruchu cyandete ngina abaho chago ikase batebe nga mama koraki mama nganya umukungu ligako nganya nabana bayemba kuligirira mayira kaekera abana bawo babucha kunyumba soke bamanye ngakinyomere eliya wakule wachandikire echero menyete kende nkiyo bwate okonya gwetana na iska tobwati kende ande tigamba tebi abantu bakuru gusingo mothers abantu bakuru kwabakungu bali tobwate byasara abantu bali babwate abana bakolenda abana boka kiro muntu gatete gokonya umukungule n'abana serikali yetete gokonya umukungule n'abana kiro muntu nonya abana bamintu bali barabasubati otogokonya abakungu bali n'abana nande tete kwana n'umukungule bwoye n'umukungu bwata abana onde teyo gokonya Abasacha iskati gango tebi because kero mwatigande n'umukungu umukungu gakwenda n'abana baye aye gwatigara galia
kero gwatigaire garia omokungu yogenda onyoro gokonya kurwa serikali onyoro gokonya kurwa saba amate onyoro gokonya kurwa bana bamwabo abakungu bali na bana omokungu nabo mukaya ayu naro mukaya ayu ya gokonya nabana bae mokungu tayo kolinu gokonywa because nkoli yale gento isko mokungu tayo kolinu gokonywa because igento gekomwatia kiabuche chukwiro chikugetaya iska no getaya ino tegetaya ikikweibwire abantu barochereta abana amabera mbali kokorora nabo barabe mbakorora amabera lakini esenge nchobwata abana serikali yakorora amabera yagoteinga kitiga tokonya mokungu oyo akoleki akini abana bali bacha babegento eke gusikia meyotenga mama na abakero mo mama na abaliraya na onyo mubero oyo mama na abo mutaya yi mama serikali tego checha ko gokonya akero kwa rurechera wati bongiru wachire kurara chi basement chi abantu otali na bana echa ko gokonya oruegali obotaka bolime ekero kwa irurechera wati bongiru kwa bire ubi asobe mabwa ubwensi tokorwo tiango kandi bosa omokungu nabo mutaya omokungu nabo muibi abantu mbaro bamwabo batagete ko mokonya onye nje bono peri nangu chaka gutang otaya ya iska abana ba minto mamaitenga peri na banchi tegento butambe familia y'umukungu ne maitenga narebe no mukaya ayu abantu bi family mba maitenga narebe nabalega no mworo abaswati banda barabe nenu unanje mbwato umuntu nakigara tinchiye tugusi because angana ituru chindo echinde na inchengi to monto chindo abana ba minto maitenga peni na nene kero musacho yanseliri abana ba minto bago chabambwate sitalinche bakororera mabera na abana bane bakororera mabera batengo umuntu yo nabo twanyoroche nga tokore mi musacha tokogo mi musacha ino mukungu okongeti umuntu bache bankonye lakini muntu onde teyo gochagokonya musacha wakiri mukaye urwe serikali yetebwati biyombe bigokonya Abasacha bakira abakungu serikali yetebwati biyombe bigokonya Abasacha bakunywa amarua serikali yetebwati Abasacha gokonya chi program chikokonya Abasacha bakunywa amariyo serikali yeteyo ekonya abantu munainwa Abasacha Abagusii gusaba Abasacha abamwamu nabana abana abamwamu balega batatu onde teyo rakonya abana esengencho nga numusacha no babwate Abasacha babwata abana boka ondete yoko bakonya nande ndete mumanyenya nimbo mutaya ipili raya ngo kolemere mu butuko nawo niegento nacha naragiri abana bane basima abantu bankonye basima abana bane basomigwe mukungu ndi bwensi nabo mukaya ayu nonya kumutangasa basima umuntakonya abana bae basima lakini ayo musacha kwa ngakiroro ekwa rusi kwa iruru gosengo basement yango kwaenda aina maruko nyago konyumpa kokwe ondete yocha gokonya korugali abandi momanya kwenda iska mwacha gotenga mamukane notaka kumuisaniki toko muisaniki kimwatindire kimogosiba bana musacha ndo yungake ntoke kale gwatipeni no bumaine nkonga tigere hono rende kwaenda kwachukunywa maru balimo gutangasa abakungu baino kimwana rende mwachukutangasa peninga egento gekumwatia rande gento nkonga tigere talinga nkiri konga tigere egenteke naboge go gwatia iroke kero ke igotete ko buchecha kyako igego gosali umutupi injo mukungu ngo batebi nandi tigamba tebi ko stindi guchikoli gukura tinta getikende inchi tindi kene nkeyo nkoligense nsoga tende bwone nje bona nekolera ngonyete bakabamura ntoge yokwati papa ya usali umutupi eki Abaswati nje timbwati ki Abasacha tiyankwanire ki Abaswati eki yokwati kia buchecha amanyinga arwo mutubono tukunya kolengeli musacha gaguchukuna iga koyungane estima ya waka musacha ondo yutali mukao otali musacha koyunga estima bona ngaki ntongo cha kiriyansa bororo nande kero ke igotete kiriyansu sana kiriyansu umenya kuroro gwanda gwateyo Abasacha ninga mukana te nganyara kunya gonchanda wano watindire kunya gonsa lyoka umusacha uri ategera tayenga penya ntoke kali kumwate nga nandu bumaine nkonga tikere
umenya gochorra liwachire korokari mukali Kenya goseri mukali kuliera mukaite ngangutae mukali ani kwatigire libaga nyomba Musacha obwe korangana ali gweta ngana kababu no ara ya tayo nganga kipeni ya maite kwagitare ngochikuyo na inchi na ngana estima ya ngaka ngapa honestima ya ngakire papa nkonyaga lirende ngotenga bona ngakinonye mipira mbali kuinyura kubeka imipira kero bagucha kuinyura kubeka obe isa chinde no ina bana barosi wiska umubere ugoga ngaka aya kwamenya kwenda iskalia liriyo kunywa maru mukane muratari konga wanangusiba mukane muratari konga oh, the picture, you are looking at the picture, picture gento abantu baro twanchite gento, it's okay. Gento nikia sana. Troche, mbegete bichali kongoro kinga, tomenane. Kwamenya wekaliri kwa tindire kwa yatenga mukane. Ngondi niro wiki ya elire. Bono kwa turamanya ngo watebiri Musacha olinga bone gento gechande tepeni. Handi nubu mayane gento genchande because inu bado muraika umukate ngabasibati baro kirigento ngiriko bachanda. Aya kwamenya kunya kwanyora ngabone gento ke atitipeni. Musacha oli menya ochanga. Bona maite ngatura wiki. Umaite na batenga Abasacha mbaro bakuri nabakungu murama. Abasacha mbaro bakuri nabakungu. Akaite ngabono ngomubwire tigambi sibirore nkogira murande. Kera ngo kwandegire gento nkogira mu. Tonekia sana. Kwa kira abana gento nekia tegamba kani gento nekia sana abandi na kwanza getobege tabi because onye tali gentanga twaseri gento kingo kwa kira ibintu ebinge gya kwa abana kya kwa ibintu nebinge byege wano kwa matebinga yanga mukane ngananya nene teliyo kokonya kogamba mukaho ebintu byose biwa kwa nali esimwali kunywa maruwa Musacha oli orugalia ondangiri oli nanga kya akyogenderete bwana mayite research eli abande ligocha ne enkwaneni yandiri gocha na nkwane eli Musacha gocha ngachoka gagocha ngakyo peninga kyogenderete mbiyande akyokorekana byeiga nenje nguchikuyugo nachaka komagama galende bono nandi lera baswati ngosiba balegento tiabona kale tu akanyure drink yale kuri cooking fisher tiabona onyole ngakwaraso isibira kawaini geteiga Kwa sibona kawaini gete bona ko ipeni ngaya yambia bana nguruma nyete umuyibingo cyari koyiba bana tali gocha atebe nganko yibali ga gocha ngara nawe kora ngalinde ngo gukwani lakini ngochete gosokia mangana kuri nyumba neli icuma lyachi gosokia mangana kuri nyumba bateba nga tindamwa weekend egento getara kumwe weekend meke bucheche tekeganyete gwateka ngapa nana boke watekere galime yatekere sona yatekere closet ime gosene meremo yatekere room yo moro egento negente gesensa nando ndite yo mugusi ocha ko batebi nanko batebi yiga egento nekebe egento negente kebe sana nandi chenko batebi nekieko geramo ko endechera abandi because egento kemuma ituko ke manage egento kenegento kira kubeke cherekero inkiro che Clinton yali guchikorangirira whisky ngangonke abandi wana kwa ebetiri mukao moko swa nyumba moko swa gitana kwa tebalendele igina isabana tigangiterere machirende gakinga kinda akole na igete gosoka lende tigande merere Musacha umenya gukubwate ngonkero kwa igunga hai okomine ngonkero ke nonye ne radio ekerote kubwate station nonye kerote itubwate nga igesage swebuya iso komina ngora Eri chirichia kale tali wondo mubwate chiri digital. Kale radio kwale ko ukomine radio ngora. Na liye radio era abwate. Ogosuki ngora. Ngora elindo bwate. Ombati kurugisumu. Radio station litwali ngaba isika bake yali kubwata kurugisumu. Kere radio amamo kubeka ukomina. Ngora na liyo abwate radio station. Tuli umubwate radio ngabwa. Bona squeeze moko bataiga. Ngote tocho bato mokungu iga. Ngelinda chake kwego kinegento ukubwate radio station kwa kuna ngora iga haya abandi mwachiri mwaligere iki video ngabana abandi moyiguli ngabakungu nkogonku bale okay ne yando chebire timete Abasacha mbaka manyitaya bale se itali mukungu nkogonku alorobere mukumenya gochorobere mwamenya kogonku umuntu une vacuum yeyo kwa buse nyumba Risacha li nene liya kungusoro bere nga pa wono nonye na manyinga tene no muberigo mwanya kwibundisa nga miredi na tebarande
tuli kogonka nonye mwana kogonki kogonka aligo muru mwana oli gokoruma orobero okumwakoro engata mwamata engata tuweza kondoma nande mwana okoruma ama chumandi igakogonkoro bere umusubati ubururu bwaenda mpaka umutu mburi kozi mota itikwebundisa otuni station bia elinde mwobe musange nyumba ebintu bigenderere bia Abasacha muri mugosanga buya ngora mukawo wakwana nere buya uko musoro bere mpaka umusubati inga nesiro liyewa wono ngakyuro cyo kuchakolie gento kia buchechete kiamanya koyena bono nandi twachikuchaka koira ni nandi bono wachaka bia uko buchecha kulikuwa bwate kwakaite ngambia kwalani kwachira amachuma ndo banchete sana Abasacha mnanje enyomo nonde gaiga okucheza kama mimi enyomo notora amachuma tingamba tebi abana no tubwatega enyomeye kogosoa na masikani kumayete nga ogwaswete enyomeye elinde mukini abana musikane tali ngochake kurwanye mukao gwaka mukao ogende chero otiga abantu baguchandika isika abana bawo baguchandika ayogende ogende uchikubikwe chero ima abana bawo batimoke isika mukati kale gaguchigicha kuigo buchingiriri nanda abasongo nkomena bali mpaka amaguru abasongo bakomena kirase abasongo ba inu murata muteti komena bintu binde abasongo bakubiko oromene mpaka ogotoime abande mwende kumanyanga nganga obuchingiriri mbore byara abasongo bakomena ebyara na penina kunyando chibire bona iga tata iyo ochagoteba nga penina no musonga yando chikomenu ne byara because mukambo mukire chindwe mama imyaka ali tawo chacha gotenga penina musongo yaya igonta itenge ndaso buchingiriri bole obuchingiriri onye no bwo musongo bole tigangendo inche nabongo chakurwenseye ntara yubo chingiriri nando manya ko ngaka chindwe na gote itinya gokolemereri mumanya kwenda musibwa abana ba minto mugende muberechera mutige gento ge wansa iska liba wogocha ngoro boli mukanga ki umongi nanga kiaba wono nande mwale boli nanga ki amachuma mwale boli omuswati binanchi indekini nyegenete in fact inta tonde tinga chakwigena tata gali gonte inga gonde buya kabisa tata ga ankolete nkegena nganchi kerege ntonde mwana ononye bago guchandwirane yani gutete guteba nga asingenjo umusacho yo no mukamba atebe nga asingenjo na nyomire peni noyo onde tamurigereria mnande igeki ni gutete onde nga mukao onde takumuligereria aye ningo wokaite nga muntu takwanja mukao na ande nyugo wakachandite mukao nga chuta gitabe lakini egento gegonchanda taliere yuka mugende chera muchigotibongwa muende mu butwemeremo mutika abana baino mwanchite baguchandwa esengenjo tutageti kolemereri muri egento turucho yotebire egento inomics chenko babundisa onde teyora babundisa mangana ogende chero utike mukao gakuigo buchingiriri ngokolinire orore mukao gawo koline egento esababu nero inchungora amachuma ntubanchete abande tayare nichi no bali chinasingo njoma ite nichi group cy'Abagusii nkora nimanyete abande nyagitari to kubarorera bayiteta abakungu barure cicera basunyira konyore mirimo nande tali ngabacuma Abasacha Abagusii boka nonye n'Abasacha abamwamonye mo gotegerera program y'ikuru ku NPR yenda mutegerera ci radio Basacha abamwamu ibagali yabo ndiriga iga ense ya America iga Basacha ga America bibagandi yo dino mu gukikokora ibintu birimo gukora onye gotaye tutwara amani ira ni enkoro nse ngora orora Abasacha banyometa abakungu buna intwe mukungu bunoyo Musacho iga aswetera ini ayate ni reini yae umusacho tenini reini yae nero musacho ra amenye nse musacho tete ni reini yayo tete kugambira mukao bakungu balero turi kugambira mukungu tenini reini yao. Mom. Yes. Is someone else here? I don't know. Mukungu ororo mukungu lukaba nande bali batali ukwana na bwaba bemono orore nyomere ngiyengiya umusacha agaira nitense numukungu naro chinga musacho yotakorete kitabu yatimangana
mangana alingo wanje to muntu ngabona tutaityo endande nga nini moko burukana nga yesobe nasi yesobe doctor yesobe kalia bono chi kalia moko kwana nande bono na gitanda gole bo to kwenyara chindende chuka moko itera chindende witera abora alimeli chindende igore abana ba lakini witere chindende nando akomuntu rwe baminto baki tikatolemereri chindende tikatolemereri endenene tiatolemereri ngamuri maete entaito montante bili teri kegusirio ogasiminki yani ekero muswati agwika timanyeti erieta ogasimbo ngoraba usinte ebininki nanda abande tari ngamo wanja ngamo kunyara kwa muswati ogasim muri kwenyara lakini it's okay twababe lakini mo basa gutubwati chine chindoe turi gwikimukungwa igubiya tubwati bese tibwesige gosende tenda nando menya ko ngaka chindoe come on umadinsa chinde togwe karanga mbiya tole lakini ntoli biya mukungu tali ole bwoyo ole biye bintu mbiraro cyane kekera moko nyoma abakungu bacha ko bakonya abakungu bagocha balemereria na musacho ocha oikanero olemereria because abakungu totagete binte binge sana tigamba tebe Orochi bano muisi buno yoko ndama ngamba kani ngamba tebe bina bagocha America muisi yo ya bano muisi buna aiga kingokorora mabere ngakibono kaurabe nkyote itogochera America no bosensi buno buna aiba no bosensi ubwate chindo becho kaita America enonye tobo no cho bosensi ubwate nga stop telling us how to get to USA, stop the nonsense muisi yo ya vera ali sole kanya koruskinkene kanya kwanya koruskinkene gali werende ya village ayeni muisi bitara rusima biriga mugocha social media mwanya gukwana alafu ekera mugocha konyore mechando muntu buroko bakonye toro chitora ngaini ayenu mwana muri lakini it's okay no cho ngaini ya no cho rusia amabiriga elindo ligi abantu bagokonye ingyo gocha gukora America onye nonye ni kitabi cyayo kire chimbe America yiweta abantu nechere bamenyete minto ninu natete gukwanira na inu nabakwanire nabatebiringa onde teyokero chense kiro muntu ngo keriyale onde teyoro muya mukungu tali ole muya musacha tali ole muya mamu mino mabasomi tomaitinga kimamu mina abasome kyo gacha wikaswe ikire onye no botaya iboko basega sigiska enda mwamu onye okaitinga mukao ngutarali na bora nyore iso uri okaitinga nera iso tali era iso na bora nyoro muhama tenero ogosometi na bora nyore musanyu iso nero ogosometi ayetoli mwao kubwa Clinton umuntu monene bwobisi kabisa ayetoli mwao kubwa King David ayeno muntu uri kawaida mwanya bantu lakini tiawe itaba kungu tiawaka wakungu tiawaka bakungu nito banchete lakini nko batebinga abasacha bakolemereria bakungu na bakungu balemereria abasacha tata nanchite kunya kuumana meaning ngudo cha kunya kuumana umana kera chita America nkamubuli wona tata inkibono kwale kuumanira at the time nali ku understand iga ntebetinga nali kwanyoka emirimo ngochigocha nanyora mirimo itekoliri because abasacha benga kiri barenge in charge natebyo mamu mino Sara nga gento gete galo gochoba emirimo. My father was very wise kago cha konyora mirimo itekoliri okora o mana lakini tali kubahaka lakini tata na bamanye tali goteiba muraba minto ng'abakungu baguchibosyo mbali guchikogosaba gokonya abakungu abaguchagwete nene squeeze tokoros chibestorire ntuli kurunonye nyumba abakungu bali nyumba umukungu uraire chibese chikorosu ukuraire tali rasmo rugetanda in fact uraire iga guchikoboka mambi kwanyora chibese nchiri account iyo abasacha ntuli inga kiri abo tata nayo ko umukungu igento manya gwako umukungu bandoro ibono moko genda mugende muchikubi kwechera na kwandira mangana mange sana in fact na irire nsengima ntobanje tama amachuma ito ntobanje tabasacha baito umusacha nere menyetega myaka osiri na tisa yalire abana nombo atega omonene 25 oyo kabere osiri na mbiri oyo onde 19 kumina kianda
oyo onde 12 abana nombwatega nyomoteri raisi umuntu asako goteini nyomere raisi okungainire nyomoteri raisi Irene Biemona sisters nyomoteri raisi umusacho ne gande merere tibnande igana bago tenga my wife na inche ni mole merere na tenga my husband okay tenga tubwate nga ngabone bintu ebire biye twaje into twaje to komanya game. Two of us can play that game. Keroro wanja ocheso mupira beka amaisao asokobua a game. Enyomane a game. Enyomane biasara. Enyomane organization. Treat it as such. Toko ende mirimo yao okole mirimo mnota gete gukora buya. Toko enda asa ogo perform very well. Lakini iga wagazimwa natete montebili etali wagazimeke gusi. Kwa ende mirimo kwa end on time. Kero tali kwa ende mirimo whatever. Lakini mwao tuliko teba nga tuligocha. After it's all said and done, obuguma bwa obugo chaka ne family na ndibwa kora ne family. Ebyasara bya ebinene ko bwemere uri kire serikali gusemere meri kwa beire doctor guse kwa beire kende emere memene na sogo ense ne emere mo ye family yao ogenda ali emere mo obu ne koko goro mukungu ine ro chako kolenda umukungu ogendo wali emere megento wakobera umusacho ine ro chako kolenda egente kene na se family asobo mo ne family yao tali emere meri obwate iska. Treat it as such. Digere family yao as a priority. Eko ende chera, obere chera abana bawo bachandike. Emirimo yero ole ndete buye lakini toto itikolenda mukawo bya. Ekero wasoire wako mupira enkoyo. Kero wako mupira. Ekerenga kyawo no kubo mupira. Ekero wachankire kurwani mukawo. Kose muka chakire go kurwani. Ewo muri abantu babere. Wono mutagete mokoleki. Oyo muino wikabugu. Ama chuma ni numuko bugu botambe mwende chera. Wosote chiete chera kwanda wachikobera chi basement cyabandi. Kera kwa rumo kungwa chakire go chiesa nyikora amasikani, gusonye koro chitoko nyara kolemera libuguli ibintu byabu yagenda ligiye nyumba bero. Ekero mwachakire gwako mupira bwo kurwana, oyo muino wikakoleki wika abugwe umupira oyi. Ega asiya no ko make sure nga kwa buiro mupiro yekero wasoiro wako mupira make sure nga kwa buiro mupiro ega asiya no ko bu mupiro yo ile telinga yekero wacha ko mupira mnanga ki wachaka no ota ite kuchieso mupiro yo mpaka yobo moelio oba nga nae kwabua ine re nyoma nanda nyo tutage tukuchieso mupira karwe team onye tutage team ko nyoma karwe team Tota itugo chiesa mupira karwe team. Nande tigamba tebi abantu bali baro bwami. Baba tebi igento muwente kumanya. Abantu baro bami go saba sigali. Tigamba tebi. Nande inere rule yane nonye ninje nande tini musigali. Ekero kwaro rumo biso. Mubisa. Kwaro rumo biso. Raso mubiso li atara kurasa. Kwa mupimire kwa rurengo muntu no mubisona obwanja ningo cyabori bwaru ubwanja ni wabo mubisa tiyango kane nande singe njo tetemba tebi asiki abakungu mbale babapimire bakororire nka kwabero mubisa turi mwanca ni mbubwa ati bwanca mwaruru bosani mwabere ababisa ago kurangirira abasigari gentege sinini kera abasigari bakire my friend you can't win kera abantu babiri bakurwana Oli aga tenga nkumurusi ndentara murusi nonye naye onye toli tobwati bongo omukungu oli gawo kurangirira abasigari nonye tumwageti ache ahoro kya abasigari ngaga asagwa atebe ngoyo ngakagaiga ekera abantu babiri baraba bisa oli atete koroso oli onda tararasa kera mukabero mubisa mukibintu bya onganya kera musacho abero mubisa mukibintu bya onganya ayetuli omote no mutenko na churi twarosire kwenye guchangira abantu turusi abantu chichera twarosire kuyugwa abana ba minto ne chichera bale twarosire kuyugwa yani nyalebe okonyosomire byo koliro nyorire merememiya oyirure chere singe chachete gusamba mukungurwe ingi mo gusambira abakungwa achindwe intuna moto tika iska nkonyora tole ubiende nande torogote omukungu taliyo omukungu angeliyo ngo charo obayigo susurobo ento bosama ugaye mukungu taliyo Mosaja taliyo. Nanda abasacha inumugo chabono mwago tabobe. Toli kuragira buya, toli kurara buya ni chisimyo menyete.
birengere byao mbiria samo ni okonya koligi chisire kunyo konya emotionally toye bona mwacha mwarwana ngocha kubalenda no mocha gotiku Kenya gocha baiso batigiro amali mabo inibono ngai mocha gotiku ga nonye nyomba tubwati nonye credit tubwati miremo miye tubwati ngai yugo chakoenda ngai yugo chakoba na iska konye ole iga ngo musacha go bona kiri gintu yachire ngai yugo chakoba mwo cha gukorage abana aba barucho cyane tingina ngai kibaho cha gukolinda mbago kulenda okubikwa ali serikali kwanya koberoro because iska ugotiringete nagira muiri nanyule mpaka machi oyo oli na mato abere aiwe oli na maiso digere libina abantu bandi bakolire wesomeri kurwa sabantu bandi tubasa kuiroreki abantu bandi bakolire Abasacha Baito tigakonya gwaka bakungu mogende chichera Abasacha Baito tayari na ubayichire chera bamwamu ga America na ino tigakwire chera kero gwachire chera gali tugo cha komincholi gogo tibongwa gokororo byengo bwa ombuli gokoremero mukungu taliole muya na musacha taliole muya Mwondo tayo orago tengerega ikera netaro muya obuno bolimo twespito bwate michando omusacha okoiro mukungu olemereri mukungu no mukungu olemereri musacha mwakini abana bagokina mwaskana omuntu okogote ingere nyomo gele bya nyomo teliere bya orocho omuntu okine tuno ebona nyomete kurubokamba na inchenko nyando chebere ngai inko mamanyira nene ngai yakomanyira gese tokonya komanyana monya komanyana abana bakinira lakini gocha kurangirirwa basigari ense yabando ogendo chikoberechera tigabanga chistana agira muire na kwande doro mpaka na agira muire ama chuma njenje nimba nchete sana bunanganchita abana abanega igaba murambu atega egendo yokantara amanyanga obochingirire mutakali kurubuya abu tinje tikonyora kewe kyo manyanga no obochingirire mutakali kuru inkieko gera abakungu aba bawucha bachaka kunchuka iga machuma itonye no chireso ni mukwera chireso ndi murusi obochingirire nje tinto wali tumugusiara ngabochingirire manyanga obochingirire gose mutakali koleta uyenki kiko yoro muswati yago ikamba ko kwanga mpaka bono wacha kumwaka chindo inga yimo goikera ese lirimo koma na limo goteba nga nchuturusa na nibo chingiriri obo because bono tension ya chire tension ima tengo chero bochingiriri boliki kwa rusi kuno bochingiriri okonyora mangana ali kwa bwate ahirira umutu rusa ni bochingiriri kane gatatu ige wikiga because no mwaru seti abana bamwanchete nakiye kogera moramu inkindi mwachite gokoramu amasase na inu tigamba boli inu bono egente kenya saba ete mwanyorera abana mumanye kororo mwekolenga ngabono ndosete ngabono ngabaki yani mokole egente kina kinga mumusyo sabuni nkohera kiri nakere sabuni tokobole yende umusacho okigwachite ko ubuyo okaruse ino tali yaro lwete sobo agacha ukaenda gachikumunyoma aitoko mwalinda at least kwara mwaga tatoiga kaneli moyo kwa muri na waitiri me weekend mamusacha nonye nchipeli na kunyando chibere nyago sabere ente week nkingo sabere ente weekend nkikembolete igo ngochandika ko kunchandegete umunonye ncho mongino mogo tunakongire nyago sabere gentu nganga insabe weekend ma mukungu tarwaleti musacha tarwaleti ngambe yali ngakonya wonkani ngaya talirero onkani ngatalirero arafu mambi ngakigo chakone gento kinkonga tikire ngakigo lengerereti igomboro ngumara masasi na ino ngirende kwarwerete seino egento geso kwaleta tena kiego araki abaira abana umwanche tebono umenye kororo chake gupimira umusacha kumupimira una chingeni go gupimira una chinyanya go gupimira una getungu ibono ocho pime mpakali nande mbo kwana buyego tengo muga kominto lero tinyika igweti buyego meremo yero yani wakwana buyego no enene tena ande sobo muntu ole ogende sobo muntu chikwene na sobo muntu go chobe abutali seino abumwe musacho bande wachite kwiriro wachire obande ore enamagena magesabire wo asoso gate ole kena magesabire no ko eno chikwene na negento chikuli no umenye no muchiegento nande no kwabete seino tali ero chite seino nae wachite sobo chikomo egento nakiya koire to
bono gwaikire gwachakire kumupimira muna musiori na gwaiga gosie bitume kare uri byomurakero uri gupima bike kwasanga ni bigundo ngakora bwangu mami nemeremo gosanga ni bitume linde nyonyole chibese ngaira bwangu liba gogoswa buyigo bwisi biyigo obeke okolega singi yigo umugaka gakubuka bambi gago kubwata umungino minto mbiya mono gwachire gonkonya murene kikwire tu muchiyo orosi abana negentoro nenyomba orosi na ngino mulende na iso muchiyo ikwareze bono mwakanda mwashaka guchaka abamura Baito mwarutira abamura Baito chichere yani murochinga igombi ya mogo kora in fact ne nditiganda babolinga murochinga igombi ya mogo kora bono inunki mwachirete chinyombe cha Abasacha onye mwata itemere mu mware ko enda asande gusema bere chinsino muri gasi ino mwachiete mugende mukora imirimo gali umucyuri erinde mushugurikira abagaka bagoke bagende imirimo abagaka kero babwate chi stress igo batayitegenda abasubake kero babwate chi stress igo tayite chibese chikole te repeat igoro mono ka umusubate chibese ro nago smile ka umukungu ndi bwese chibese nabo mongino mogo tukara mwana ene linotiga ocho ende paralie ke umbora mongino yo mo linoti omutenga baba bwate ino etora musaba kendo ra mutenga bwate chibese umusubati amanyinga yega kuimuka igore kara irwebese no musacha amanyinga yako imuka igore kara irwegento nakieko gari byasale bibi bigendererete ebyasale bibi bigendererete because intune chibese tagete ndegento mutagete nakieko ra mogo twakana kera kwa manyireri sogo chiesa ro mupiro oyo chiesa kama wewe because ugwa chieto mucho iga abutali seino abu ba matemba ko manyeti abantu abu bakonyole baragoite abutali seino ko endo chikwenena ungangenda ali bukamba ngale nchikwenena bukamba nyando chebere nabo nkwenena mointo mumanyi wose mointo bosiranyo rata engoyo mpeni no minto gaki mwabereri ngoito lakini ali asoga sogete bukambo chikwenena bukamba eso gotindu chichindo igo korunsonya rore buseyoka amba kolere genteka monda abahoro kinteke muga masase ni nubone genteke ni kino Abasacha ni bono genda kwa amasase gentonkere buneke anya korere gentoke korokune eranchale nere Musacha umubekerete biyigo eranchale yenge na musiyo besindere tenda abahoroki n'ibintu biri Abasacha bayino bakwenda bachikorokigo bakwenda baende ebirawo bachikorokigo kero mutayo limwa enene te nyomba batirimba kabuchimatali bachiesa kama hao igendeke oroche gendeke ekere iga na musiyo besindere okebeka iga kyenda guchimaega no iga abosio nabatenga inje bwe kanda abahoro kibintu ebi because penina kunyando chebire inere gasiane nandi tindi guchikori guchikura ngo montacha tengo mokungu oyo na asaliti chikura tindi osalikura egente kena kyabagaka bayino bakale gotengerwa abande iskalia gendo lya kamo uratengera umugako yigose nake iri omana egente kenege kali sana uroche no bali ngina li konguga li ngina li timu mugako achigoje nyomba amenya konyora ngowe gitegento nne koko matengo mugako minto nchigoje achagwa kichindo naroje ne bintu biriska no biriska Abasacha bayine bintu bine bibakoro kibiska ona abandi mwachire gotebwa amachumanda ntebya chiro te amasasande ngamasase erigino ene bintu biri okobekaga ibibiye chisono yebe kangango nkabandi mwenene te Abasacha ngo takabale bakune bintu chisono yichi chingi yakurukale chisono inkobe kuchialinga abandi mwenene te kwenena ninu mugo chaunyo gochanda Abasacha Baito bagende chichera ndobwati amani kera Abasacha Baito bali chichera ewachieto mochi ochikorosi mochi tali wachieto mochi ochigotagora mochi naye lichuma kwanyumeto mokungu tiego nyagotagora mukao naye kwa ruseti abune rondu useti usiya kandeta bukamba amanya ko cyane nachikunya kongamba iska mwana itwanya kandi twara Friday yengiya message yekerekera umuntu video yenyesha kirase ekere Abasacha Baito Abagusii mu chichera pi tigo yobwate twigora abo bwo mweli tigo yoage to mukungoro igora abo bwo mweli amangana yobwaka bakungu tigapi
nkwenda muri mutibongu etiga pingo tibongu bole nanda aliechera nywete ngambali kokoboli kubako batenga where are you wana yote nga I am from Kisii and you know my wife was cheating and then we just push each other and then she fell and then she called the police mbai wetkenda goteba bamanya kurora batenga. These are the women, these are the men who bagwitaba abakungu iskoga ama Abasacha mbali wali bakoni amalyogo banchitaba abaswati lakini mbali gwaka bakungu obalechera sengencho amalyogo inyiweta Abasacha bali bagwita bakungu kero bayikirechera mbali ko tigubarale matuko bagoteba ngonchoka naye kwali gwitwa abakungu iska onchoka tokoroki Abasacha bamwamu banchitaba abamama babo sana bona naye uchigwita ngina abana okwenda aliyote unga kala onchoka kogo chakurwechera bona nari tubwatia sogo chigwati bongiro tigo muntu agitwigorabo bwo mweria amachuma tiga guita Abaswati iga America na kwandi mpaka nagira muirenya sauyo amangana ya yo guita Abakungu aererero tebya Abagusii bache bategerere inteke na kwandira mangana mange sana in fact na kwandira ensengima nande ngo kwanda n'umukungu ole n'umusacha umukungu obwata abana mbwate bamuraba minto mbwata abayiri bane balega iga Abasacha twarosira abana ba minto kwenda chichera ndotayiti mugende chichera onye kwarorere nka umusubati obere umube museri naba Nigeria bagoteba ngagenteke tali sabuni nande bateba ngagenteke ngibwati mileage egari ebwate mileage lakini abantu ngo chibale bakora barusi mileage egenteke ngo chakere togo keira ni maega enye ne sabuni ekoera to naboko endogole sabuni inde yenteke nkega ruchikobere chae mumura ya nakubwata ndero yento nkegera kiamukao talinga nande ne kie girlfriend kiamukao nande kine nkialenge kwale kwa ubuya kwale kwa ubobe nakubwata ndero ke gusiga batebe nka ya yento nkeko ireche ruchigwito mukungu tiga mudo tiga mangana yo guita Abakungu pi teto tiga mangana yo kogamba Abakungu iska Baito pi because ni numoko gera Abakungu ababacha kuri guna Abasacha ababaino ni numoko batangasa echera ya America tadi echera wene tokobera nayo musi echera ya America okogenda akali gokoruto ko babuya nande kero gwati bongiru turi gochoche gotei bantu ngangwati bonge tokere kwalinga echera iwo gocha bano gochikunyera kwanywa maru gochikunyera kwanywa mariyo gochikorara go livyora ile botuko kwakango tibongule kwaboka toli gochobe bujekere kwachire echera ya ma kuchiko bako botuko iga wakanga kwa inga yo turn around. What did you say your name was? Woody turn around. Get up your ass bago go chanda. Iga aliye chera nyuwete nga ere bobe nande karoro mu Afrika ere bobe mono baba angete bobe. Nyasao yo happy Friday. Ole na mato tiraigwe. Leta dia denkoro kupenina kuri nyando chevere. Go to my page, like my page, share this video. Every day, almost 5 days a week to 6 days a week, I come here to inspire 1 or 2 young people because we came here young. Now I called it 30 years to encourage you, to tell you what I've learned, to make sure that you know what you know, which route not to take because chi route chinde tuirire tuatiringire. We've learned better. Doro, you can even attest. Doro talks on our page too. Some mistakes we have made. We don't want you guys to make the same mistakes. Lakini umusacho Abagusii ko endechera, let today be the last day umusacho Abagusii ko endechera because of domestic violence. There is life out here. Na inwe, maida timba tewet, na inwe ira Abaswati kuruchinze chinde. Intu Abagusii na anda Abaswati to maite ngomuntu nuyoki. Ibo koragera. Mukaite na intu toka keroje. Mbora Abaswati ababanda Abagusii baliko nyara kende. Umuswati Abagusii gachakire ko komutwe, naye motige genda liyo mu Spanish. Na barumba maite komena. Liyo musongo mbamaite Abasongo bana na babutumye ibintu ebine by'Abasongo bana bago gosibamba bwate ne keboko bago ite biboko no bwansumbuka ligo ite biboko n'Abasongo Abaswati nkake ngacha wakwa ko yunga hayi Abasongo bago sibane bitanda bayitana uyo ndirante eti umusongo ndagante binga 10 nk'umusongo ndangabwate umuswati geta ariko girlfriend nka kero bakorire gusangwa amatenga nsinyorere K nkamuboli last ngumuboli ngago singa she likes it na hino genda n'Abasongo muri iguna na mogo sinyo ngumuswati nga pion mi nga K umusa na no musongo
okantenga kamugoli nga on my bed akamutenga yaya toende kuchigeso nango sinyorere iska noigwete abasongo nani mbaka tagite mo basinyorere na inu liya baswati abana inu mora sinyorere muigu na mo sinyorere ngake abandi batenga ndumo gotoku bororo na inu karaira abasubati abasongo no balema iba uchi gotubongu na machume chera ime karairo musubati umusongo ga karairo mu Spanish ebintu mbire bakali gukora peni na kurunyando chibere intu tutakole no koraki ti no ngebereri no koraki inche nyando chibere ndwete bintu biri nechimumba toli gukora lakini otigo mu usiyo yogendo gonywa mu musongo omusongo nabahucha gokobo chingiri yotanya koigwa tutageti bo chingiri bwechera obo tingiri yotagete mbolibu okonyora mwaye kare kwa ruremeremo kwanyorera obo chingiri mwawo maridari gosenga kibono igwete tigago itomonto Liyo mo Mexican, liyo mo Brazilian, liyo mwamu mama. Nabasibati abamwambu abanyu wetenga nabarubuna abayasana. Ba manye teke mo chieso banyu chiesire ko Abagusii. Abagusii ntuntu anjere ko chiesa mu chieso yo. Abantu ababa bwate experience babundi suru n'ichisokoro. Karairo mo subati mu America mo usiyo go sinyire diba wowo itachindo Karairo mo songo ra nyumu mo songo nerara akora kibintu by'abasongo. Karairo mo mwamara akora kibyaba mwama. Karairo mo Mexican ko Ukraine ko Honduras. Chinse chinde karaira abaswati bichinse chinde orore bnutanyo ra mani riba ko kwendechera abana baminto. Twababwatire chindero. Nyasawo yo ichumengia.